ko. You want more? Hindi pa ikaw kumain ng food mo. May food ka naman dyan. You want more? You want more? More pa? Boy? Ay, Diyos ko, kapugi mo talaga. Oh. Pugi ikaw? Sarap yan? Sarap yan, boy? No more na. No more na. No more na po. Hug na lang si mami. Hug. Hug mami, hug. Come on. Hug mami. Hug mami, come on. Hug mami. Uy. Yeah. Hindi, boy ko. Pupugi talaga. Pugi ka, baby? Ay, Diyos ko yung kamay. Ay, Diyos ko yung kamay ko. Pugi ko. Tuloy. Uy, hindi ka dito na ulanan. Come on. Come on, mami. Come on, mami.